podría... Heather, por eso también te invitamos aquí. Déjame trabajar con ustedes. ¿Lo ves? Nada mal. Vamos a probar la antigua formación, compañero. Chimuelo y yo vamos a ir lento y seremos el compañero de cizalladura. Estamos aquí para cubrirte por si algo aparece arriba, a un lado o detrás de ti. ¡Ah! Hola. No estuvo nada mal. Ahora tu turno. Tú y cizalladura me cubren a mí. ¡Tira con más fuerza! ¡Ay, eso hago, créeme! ¡Chimuelo! ¡No! ¡Ah! ¡Tiempo! ¡Cizalladura, abajo! ¡Chimuelo! ¿Dónde está Chimuelo? Ay, tengo que ir por él. ¿Hippo? ¿A dónde? ¡Ah! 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 Por favor, amigo. Tienes que ayudarme con esto. Sé un dragón adulto. Está bien, eso no salió como lo planeamos, pero te prometo que mañana...